ເຂົ້າເລີຍເດີ ເຂົ້າເລີຍເດີ ໄທ ວິດີໂອຖ່າຍຕະຫຼອດ ແຕ່ວ່າຄົນສອງສາມບ້ານລະພໍ. ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາເບິ່ງກ້ອງເດີ ເອົາທາງນີ້ເດີ ທາງນີ້ເດີ ພໍ່ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ. ປິ່ນໜ້າທາງນີ້ແມ່ ປິ່ນໜ້າທາງນີ້ແມ່. ເບິ່ງທາງນີ້ເດີ ພ້ອມກັນເດີ ເອົາ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ໂອເຄ ສາມ. ໂອເຄ ໂອ້ ທີ່ຈະຫຼຸດເຈນອອກມາ. ໂອ້ຍ ໂອ້ ອັນນີ້ ຢໍ ໃຊ່ມາ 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 ຍັງສອຍເປຍມາ ລໍມາ ຈາ ໂອ້ຍ ໂອ້ ໄມ້ດຸງກໍຊື້ເລີຍ ເລີຍ ເຈນອອກມາ ລົງຕິດເຕຍ ຢໍ ໂອ້ຍ ໂອ້ ຕົວເທົ່າ ໂອເຄ ເຈມາ ລະອຽດຕິດເຕຍເດີ ໄມ້ດຸງກໍຊື້ເລີຍ ນະ ຈິງຈັງນະ ລຸດເຈ ໂອ້ ຫົງປຸນລໍຄືຊາ ໂອ້ໂຫ ຫ້ອງຮັບແຂກບໍ່ຢໍ ໂອ້ ແມ່ມີຕຸ້ມຫຍໍ້ປືນລະ ໂອເຄ ເດກໍປືນຫ້ອງເຮົາເນາະ ໂອ້ ໂອ້ ດຽວນະ ໜຶ່ງ ຫ້ອງ ໂອ້ ຄະນະພັກແຂວງ ອໍ ນີ້ເນາະ ເຈົ້າແຂວງສະໄໝ ເຈົ້າແຂວງ ປູເນີ ເນາະ ນະ ເປຕູກຶຕີ ຫົງຫຼີ ໂອ້ຍ ໂອ້ ຕິ ເນາະ ເຈ ໂອ້ຍ ໂອ້ ເຈມາລົງຕິດເຕຍ ລົງກະເກຍ ຕູ ເຈລົງກະເກຍ ໂອ້ຍ ຈະກຸນໜ້ອຍ ຈະໂອຕິທຸໜ້ອຍ ເຈລົງກະເກຍນະ ເສຍກະ ເນ ຍໍ ເນ ຍໍ ຈີ ຍໍ ສົມມຸດນີ້ໝົດຈີເດີ ທຸກກອງເນາະ ສົມມຸດກອງຊະເນີມາ ເອີ ເນາະເນີ ໂອເຄ ເອົາເນີ ໄມ່ຕ້ອງເກຍ ໄທທ້ອງ ມີຫຼໍ ບໍ່ຢໍ ມັນມາເດີ ມັນມາເດີ ມັນມາ ມາ ຈັນຈີ ນີ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ ລຸດເຈນອອກໄມ້ດຸງກໍເຊື່ອເລີຍ ມັນມາ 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 ມັນດຸງເຊື່ອ ໄມ້ດຸງກໍເຊື່ອ ຈິງຈັງເດີ ໄມ້ ເຂົາກໍຈະໂອກາດເຈຕົວ ເຈຕົວປືນເນາະ ອີໝໍເນາະ ໂອເຄ ກູມາເນາະ ກູຢາກເກັບກຳນີ້ເຈົ້າ ເຈົ້າຂ້າເຕຍຈັນຈີເຈ ຈິນຍາການີ້ 2000 ຈິນຍາກາກູເຮົານຳເຮົາກວ່າ ຈິນຍາກາໂລ ໄຟນດາ ໂລ ເຊຍວືເທຍ ເຈົ້າຕອນ ສັວເຕຍກູ ບາຕື້ໆເດ້ ບໍ່ຈ້າກູເຈີຈິນຍາກາ ເຈົ້າກູຢາກຕື້ໆນະເຕຍເຈ ບາກູເຕຍເຕຍເຈົ້າລະ ເລົ່າແນ່ນະເຕຍເຈ ຈິນຍາກາເຍ ເຈົ້າຕອນ ໃຈນະ ໂອເຄ ເອົາຖ່າຍວິດີໂອ ວິດີໂອໜຶ່ງຂຽນໜຶ່ງ ກໍຖ່າຍຮູບກໍເນາະ ສຶກຕະ ນີ້ ກໍມາ ໂອເຄ ອັນນີ້ເປັນວິດີໂອເດີ ວິດີໂອ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ຈຸ ປໍ ເນ ຕາ ເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ເອົາແທ້ເອີຍ ເຮົານີ້ກໍບໍ່ມີເຫຼົ້ານັ່ງບໍ່ໄດ້ ເອົາ ເຫຼົ້າເບຍບໍ່ກິນ ອັນເລື່ອງກິນນີ້ທຳມະດາ ແຕ່ວ່າເລື່ອງຍົກນີ້ຍົກຕະຫຼອດເລີຍ ຍົກຕະຫຼອດ ແຕ່ວ່າກິນບໍ່ກິນບໍ່ຈັກ ຍົກຕະຫຼອດ ສານຫຼວງ ຢ່າເນເຈີກູ ຈະເນໂຕລວຍນູຫຼຽວ ໄດ້ຊິມາ ໂຕຕຶກກູຫຼອດເດ ກູຊິຊວນເມື່ອຍ ກູທຽວລົວທຽວ ນີ້ ນັ້ນນະ ເຮົາຊິຕ້ອງເຈນະ ຢ່າມາເລົ່າກູວ່າຢ່ານະ ເລົ່າກູ ເອົາ ໃສ່ເຂົ້າໂຕຕິເອົາເງຍວື ໃຫ້ເຈົ້າເລື່ອງແຕ່ງເນາະ ໝົດວ່າເລື່ອງໄອ້ ຖາລຸໄອ້ ຫຼໍ່ເຢເຈ ສຸດແລ້ວ ສຸດຍອດເດ້ ໂອເຄ ເຮົານີ້ລົມໄດ້ ແຕ່ວ່າແຕ່ງກິນບໍ່ໄດ້ ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ໂລໂດເປຊິດາ Neeg ces me nyuam los xyov kuv tsev, kuv zoo siab kawg. Kuv yog tub Paj Txoov. Paj Txoov thiab cov me nyuam tib si nej los xyuas tsev, ua kaj ua ntxhais Soob ho yog xwb raug leb, daim nyiaj thwm leb thiab ces nej sawv daws thiaj los. Ces xyoo no hnub no nej los xyuas kuv ces kuv zoo siab tshaj. Kuv laus laus lawm, cov me nyuam laus laus lawm thiab, muaj 80 tawm lawm thiab muaj 90 no lawm. Ces kuv nco nej sawv daws kawg, nco nej lub hu, nco nej sawv daws tias yuav thaum twg thiaj pom nej, puas muaj sij hawm los pom nej lawm. Tam sim no pom nej sawv daws ho tuaj xyuas no ces kuv zoo siab heev nawb. Kuv hais rau nej hais tias ua li cas los peb sib hlub os, sib hlub mus tag xyoo no tag ib sim mus nawb. Sib pab sib saib sib xyuas, hais tias leej txhawb leej, leej pab leej, leej txij nyuj leej nkawm txiv, peb txim txiaj peb kaub nab, peb hav xam mus ntxhiab, nco ntsoov peb hav xam mus ntxhiab nawb, mus ntxhiab ປະຕິບັດ, peb hav xam no ເພື່ອ peb tej me tub nyuam mus nawb. Peb cov no hais tiag tiag, lawm huv nyob tshau kuv pab tas peb tsis tham ntsia. Puag thaum kuv poj niam los peb kwv tij li cas muaj li cas li cas los muaj tas tib si, tab sis tsis tham thaij xwb. Ces kuv hais ib lo lus rau nej, nej sawv daws, foom ib lo lus rau nej kom txhua nej sawv daws nyob zoo, ua dab tsi los kom tau zoo, ua tsawg los kom tau ntau, hais rau nom tswv los kom nom tswv yuav, hais rau tus hlob los ntseeg, hais rau tus yau los yuav, hais rau mab los mab hwm, hais rau suav los suav ntseeg. Ua dab tsi kom tau dab tsi. Lo lus ces yog lus nyiaj lus kub, tus tub tus kiv los kom txwv hlob, ua dab tsi los kom txwv zoo, peb lub koob lub hmoo no thiaj zoo mus ib txhis nawb. Peb cov laus ces laus laus lawm, twb xav tias kom nej cov me nyuam sawv daws lub neej ua txhaij tsav vam mus ib txhis na. Kuv laus ces kuv foom ib lo lus rau nej tias kuv laus ces kuv hais ces yog li ntawd, ces kuv tias nej yuav zoo no ces nej yuav zoo xwb xwb. Ces nplua nuj txim txiaj mus xwb xwb os nawb. Ua li ntawd os cov me nyuam, hais ib lo rau nej no xwb os nawb. Ua tsaug. Cov lus, ib co lus nyiaj lus kub uas tsis yog yus niam yus txiv los yeej tsis hais nawb, qhia nej os. Sawv daws nawb, zoo siab kawg os. Peb yeej xav xav pom koj kawg os. Koj tuaj peb zaug nram kwv Meej mas kuv tuaj tsis ncav koj, kuv tuaj tej mas kuv khoom ces kuv tuaj koj dhau lawm, koj tias yog nyuam qhuav mus aub, kuv tsis pom tau thiab lauj li na. Ok.